Selâm aleyküm! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ yayını Bizim programmamız devam ete. Studiyada sizler içün Elvina Seydbulayeva çalışa. Bu aqşam biz keçenleri Qırımda yüz bergen adiselerni musafirlerimiz ile muzakere etecekmiz. Malüm olğanı kibi, işğalcilerniñ areketleri neticesinde cumaaqşamı künü milliy areket veteranı Veciye Kaşka vefat etti. Ve bu aqşam halqımız içün Ve bu halqımız içün aqiqaten de büyük bir ğayıptır. Keliñiz, bu qaraman qadın aqqında levhanı seyir eteyik. 83-річна Віджіє Кашка – одна з найяскравіших діячів національного руху кримських татар. Вона пережила депортацію 44-го. На той час їй було лише 10. Наприкінці 60-х її родина повернулася до Криму. Проте після цього їх ще двічі депортовували з півострову. Один з таких разів Віджіє Кашка запам'ятала на все своє життя. Розповідає, як уночі у їхній будинок вдерлися радянські силовики. Холодною Evde ise водою облили qorantanı дітей, що daa bir спали у sınav ліжках, bekley edi. зв'язали чоловіка, а саму Віджіє Ханум побили так, що зламали щелепу. Родину тоді вивезли за межі Криму. Оселилися вони у Краснодарському краї. Там згодом помер син Віджіє Ханум. Дитина так і не змогла оговтатися через пережите вночі жахіття. Попри цю трагедію, родина Кашка все одно вирішила повернутися на батьківщину і потайки придбали будинок у селищі Учкос, Новокленівка Білогірського району. А в кінці 80-х, коли кримські татари масово поверталися на батьківщину з місць заслання, Віджіє Кашка невпинно допомагала співвітчизникам. Жодна поляна протесту не відбулася без її участі. Не встигли кримські татари оговтатися після репресій радянської влади, Крим окупувала Росія. Віджіє Кашка приходила чи не на кожні судові засідання щодо кримсько-татарських політв'язнів. Вона одна з перших прийшла під стіни телеканалу АТР, коли окупант заборонив мовлення першого кримсько-татарського у Криму. Те, которые работают АТР, сообщают наши информации. Мы за ними гордимся, мы за них и будем стоять до смерти здесь. Віджіє Ханум – одна з небагатьох кримсько-татарських діячів, хто публічно підтримав енергетичну блокаду Криму. Выхода нет у нас. Нам некому обращаться, и никто не защитит нас. Мир защищает, но никто ничего не защищает еще. Я не вижу защиты своего народа. Мы сами себя должны защищать. Про надбання цієї тендітної, але надзвичайно сильної духом жінки можна говорити невпинно. Вона була справжнім воїном кримсько-татарського народу. Вона боролася за повернення депортованих кримських татар на батьківщину. І саме на це вона поклала усе своє життя. В связи с убийством Веджи Абла ее убили. Убили русские оккупанты. Я думаю, что это будет самый достойный ответ наш на репрессии русских оккупантов, когда в день Джаназе Веджи Абла тысячи и тысячи людей придут ее проводить последний путь, а в десятках тысяч домов крымских татар по всему Крыму будут вывешены крымско-татарские национальные флаги с черной траурной лентой. Серце 83-річної Віджіє Ханум зупинилося сьогодні у кареті швидкої. Її слова в одному з останніх інтерв'ю телеканалу АТР нині для всіх кримських татар звучать як настанова і заповіт. Bizim bunda vetanımız. Ular Ми не повинні нині розділятися. Хтось думає про роботу, хтось турбується про здоров'я. Ні, ні, народе, не це наше завдання. Найважливіше для нас всіх це батьківщина. Для всіх нас батьківщина одна. Батьківщина не продається. Народ не продається. Degil böyle. Bizde vetan. Hepimizge bir vetan. Ріана Алієва, Заман, АТР. Yayınımıznıñ musafiri, Milliy areket iştirakçisi Sinaver Kadırov. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Sinaver ağa, Veciye Kaşkanen nasıl tanış oldıñız, nasıl vaziyette oldı, nasıl oldı? Birinciden, ebet, men bütün halqımızğa taziye bildirmek isteyim. Qoranta azalarına ayrı ve cümle halqımızğa taziye bildirmeye isteyim. Emir Alla başıñız sağ, başımız sağ olsun. Veciye aptenen 1989 senesi tanış oldım. Ebet, ondan ögüne men eşitmekçe bile edim bu horantanı, aynı zaman Veciye apte aqqında, velâkin şahsiy tanışmam 1989 senesine keldi. Men o zaman endi Qırımğa, apisten çıqaraq Qırımğa keldim ve Qırımda bu toplaşuvlarda Toplaşuvlarda, birinci toplaşuvda ebet onen tanış oldım. Çünki öyle olıp keldi ki, o toplaşuv da onıñ evinde edi. O olıp keçken edi. Ya da onıñ evinde çoq iştirakçiler toplaşa ediler, öyle? Yoq, asılında böyle ekseriyetnen daa halqımız endi qaytmaq peşinde edi ve Qırımda çoq öyle Qırımda daa o qadar aytulı qadar halqımız da yaşamay edi ve toplaşuvlarnı qaydadır keçirmege kerek edi. Böyle bir merkezlerniñ birisi olarnıñ evi olıp qaldı. Milliy arekette qırımtatar qadınlarınıñ emiyeti, siz onı nasıl belgileysiñiz? Bu, aqiqaten de, güzel sual, çünki bu, men bellesem, milliy areketimizniñ tarihını yazğan araştırmacılarnıñ araştırmacılarnıñ ögünde bu ayrı, menimce, sual turmaq kerek. Niçün degende, aqiqaten de, milliy areketimizniñ küçlügini qadınlarımıznen bağlı olğanını biz daa çoq, çoqumız onı añlap olamayıq. Çünki o, olar bizge, erkeklerge, yani aqaylarına, Olar büyük, balaban arqa ediler. Olar arqa ediler ve ayrı, ayrılar asılında olar, olarnıñ cesürligi ayrı erkeklerni de bastıra edi. Bizim milliy arekette Biz bilemiz, çoq insanlarımız apislerden keçti, velâkin biz unutmayıq, bularnıñ, olarnıñ arasında daa çoqu kerekli em bayağı qadınlar da bar edi. 18 yaşına qızlar apiske qapala edi bu milliy areket iştirakçilerniñ sıralarından. Anda, şimdi aytayım sizge, endi ebet olar da bayağı yaşta, Asan, Svetlana Ametova, ebet de bilemiz ne, Ayşe apte ve digerleri, daa çoqsuları bar edi. Endi tek olarnı almasaq, yaşlarnı köz ögüne alsaq, bu sekseninci senelerinde de çoq bayağı büyük arekette, arekette qızlarımız iştirak ete edi. Analarımız çoq iştirak etti. Olar aslında bu milliy arekette ne yapa ediler? Olarnıñ ne emiyeti? Mına baqıñ, misal olaraq alayıq Veciye apteni. O, em milliy areketçi olaraq, em ana olaraq, em qadın olaraq er taraflama özüni yüksek seviyede alıp bardı. Çünki balaları da milletçi olıp östiler ve milliy areketniñ er bir tedbirlerinde iştirak etmeye tırışa, aktiv iştirak etmeye tırışa ediler. Em de men bellesem, çoqusı halqımıznıñ çoqusı anaları Tamam o şekilde özlerini alıp bardı. Ondan sebep, ondan sebep yaşlarımız da, o ana-babalarnıñ, analarnıñ terbiyasınıñ tübüne çıqqan yaşlarımız da bu yurtumızğa qaytmaq meselesini amelge keçirmekniñ neticesi, o men bellesem, o analarnıñ terbiyası oldı. Vecebita o Qırımğa birinciler sırasında qayttı. Ve esasen onıñ evinde böyle toplaşuvlarnı keçire edi. Bu toplaşuvlarda nasıl meselelerni kötere ediñiz, nasıl Qırımnı, vatandaşlarımız Qırımğa tezce qaytsın dep, nasıl tedbirlerni keçire edi? Asılında bu 85 seneye qadar Qırımda endi bu altmış yedinci sentâbr ukazından soñra 85 senesine qadar on bir biñge yaqın qırımtatarlarnıñ sayısı on bir biñge yaqın bar edi endi Qırımda. Ebet, men aytmayım, çoqusı olar zorluqlar başından keçti Qırımda netme pekinmek içün ve o seneler de toplaşuvlar olıp keçe edi ve Bu endi Veciye apteni evinde alıp barılğan toplaşuvlar, bu toplaşuvlar biraz başqa şekilde ve asılında onı şimdiki tiline başqa formatı edi. Niçün degende, o endi o zaman oblastnıye soveşçaniya, yani Qırım boyunca toplaşuvlar, onıñ evinde keçken edi umum sovet devletniñ toplaşuvı, yani o toplaşuvda iştirakçilerniñ arasında Rusiyeden, Orta Asiyanıñ, yani Kavkaz vilâyetlerinde ki yaşağan cemaatımıznıñ vekilleri de vekilleri kelip toplaşuvda iştirak ete ediler. Ondan sebep o toplaşuvlarğa dey ediler vsesoyuznoye soveşçaniye. Bu şekilde toplaşuvlar olıp keçe edi. Ve o toplaşuvlarda nasıl mesele baqıla edi? Turğan meseleler. Aynı zaman Halqnıñ qaytuv meselesi ne şekilde olıp keçe? Ne yapmaq kerek ki, bizim meselemizniñ çezilmesine çezilmesine ait olğan meselelerni baqa ediler. Ekseriyetnen o meseleler, anda başqa meseleler nasıl olacaq? Viçepte o, Andriy Saharov, Pötr Grigorenkonen tanış olğan edi. Ve bu qadın general ve böyle alimlernen laqırdı etecek seviyede ve olarnen ne aqqında laf ete edi? Ne, olarnıñ yardımınen neni köstermege istedi? Unutmayıq ki, ebet, Pötr Grigorenko general edi, Andrey Saharov akademik edi, velâkin Veciye apte, rametli Veciye apte olarnen körüşken, körüşkende olar birinciden pravozaşçitnikler edi, yani uquq qorucılar şekilinde olar körüşe ediler ve Veciye apte olarğa tasvirley edi vaziyetni, ne vaziyette halqımız, halqımıznıñ Qırımdaki vaziyetini, aynı zaman özüñ başına kelip keçkenlerni tasvirley edi de ve olar vastasınen dünyağa bildirile edi bizim meselemiz. Seyircilerimiz, eger de subetimizge qoşulmağa isteseñiz, ekranda olğan telefon vastası ile ve Skype vastası ile qoşula bilesiñiz. Veciye Kaşka bu cumaaqşamı künü bu işğalciler tarafından keçindi. Ve bu Cenaze namazında çoq vatandaşlarımız iştirak etti. Keliñiz olarnı diñleyik. Rejissörlarımız, ğaliba, daa aydın. Qırımtatar areketinde Veciye Kaşka bu verbovkanen kelmedi, öyle? Men bilgenime köre, özü netip keldi. Ondan sebep verbovkanen kelgen soyları, olar sürgünge oğramaydılar. Olarnı yollay ediler qaysı bir kolhoz. Köylerge ve olar anda nete edi, yaşap çalışa Rejissörlarımız edi. ayta, endi intervyü bu adamlarımız cenaze namazında olğanını köstermege teklif etemiz. Üç kere qaytıp keldi. Onıñ çekken nelerini kimse çekmedi bu dünyada. Toprağı içün, Vatanı içün cançığını berdi, canını berdi, qurban oldı, qurban oldı bu dünyada. Malenkaya, hrupkaya, no zato voli, harakter, stoykosti u ney na desyat drugih. Vidite, skolko narodu. Svoyey smertyu ona obedinila za posledniye 25 let počesti provodit s çestyu. Spokon vekov mat borolas sobrat narod, vse-taki na pohorony sobrala. Seyças vidno, çto mat borolas i v borbe umerla. Veciye apte bizim qırımtatar qadınlarınıñ anası ola. Biz Veciye apte kibi insanlarğa baqıp öz evlâtlarımıznı, qızlarımıznı terbiyelaymız. Biz ölip ketken ve bu künlerni körmegen analarımıznı ve qartbabalar, bitalarımıznı hatırlaymız. Bizim analar, fedakâr analar, Vatanğa yol açqan insanlar, milletni millet etken, milletni arttırğan, östürgen bu bizim analar. Analarnı yaşayışta, ömürde qadrilerine yeteyik, olarnı alğışlayıq. Olar bizim ömürimizni devam ettirgen insanlardır. Veciye apte bizge büyük bir vasiyet qaldırdı. Bu bizim milliy küreşimiz. O soñki nefesine qadar milliy kürüşimizde özü edi de, bizge de er vaqıt bunı ayta edi. Ve unutmayıq, onıñ eñ müim, eñ güzel sözleri, halqımız er vaqıt beraberlikte olsun. Peyğamber Efendimiz aytalar ki, Keçmişleriñizin yahşı sözlermen añıñız dey. Yahşı işlerimen añıñız dey. Biz de Veciye ablamızın yahşı işlerimen, yahşı sözlerimen añdıq. Alla rahmet eylesin deymiz. Keçenleri işğalci tarafından tutulğan ve gece yiberilgen milliy areket iştirakçisini Kürtit Abdullayevniñ izaatını da diñlemege teklif etemiz. Cemaatnıñ, halqnıñ aktiv balalarını qorquzmağa çalışalar. Olar er vaqıt köre edi, aktiv mahkemelerge qatnay ediler balalar. Ondan soñ mına bu neler olıp keçti, Veciye apteni de bu Rusiye askerleri öldürdi demege mümkün, çünki onıñ yüregi dayanmadı bu körgen şeylerge. Ana, bugün cenazesinde körüştik episimiz. Bir istegi bar edi, men bir kere daa cemaatnı bir yerge toplayım degeni, mına, bugün cemaat toplandı. Bugün köremiz, nasıl cemaat bu Veciye aptege sevgi kösterdi. Sinaver ağa, Veciye Kaşkanıñ ölümi qırımtatar milliy areketine nasıl tesir ete? Nasıl, ne ayta bilesiñiz? Men de şimdi mında qoşulam Qurtsiy efendiniñ aytqanına. Özüniñ ölüminen haten de o daa bir kere halqnı köterdi. Bu şimdiki vaziyette, şimdiki vaziyette çoq insanlar qorqu tübünde yaşaylar ve haten de böyle tedbirlerge qoşulma, o da bayağı bir cesaretliktir. Biz köremiz, biñlernen vatandaşlarımız keldi, iştirak etti, cenazeye keldiler, vedalaşmağa ve men bellesem, aqiqaten de olar öz özleriniñ iştirağınen. bildirttiler işğalcilerge, yani qırımtatar halqı boysunmaycağını ve onı ne qadar tırışsalar da qorquzıp ezmege, halq qorqmaycaq ve küreşini devam etecegini bildirdiler. Çünki, niçün men öyle deyim, siz körgendirsiz, anda ne qadar neler, OMON maşinaları tura edi, olar öz-özünden kelip çıqmadı, çünki böyle baqsañız, cenazege asılında öyle soy nelerniñ kelmesine ne acebi bar? Ne sebep öyle OMONlarnı kettirdiler? Olar, olar, bu kene de qorquzmaq meselesi, yani bildirtmek. Yani qorquzıp, adamlar az kelecek dep, E. öyle? E, e. Ve öyleliknen, öyleliknen bildirtme, yani qırımtatar halqı, qırımtatar halqı basıldı ve onı da işletir ediler. Ne qadar az kelgen olsa halq, o qadar bu meseleni olar işletir ediler milliy areketke qarşı. Tahminen endi dört yıl devamında Rusiye tarafından Qırım işğal etildi. Bu milliy areketke nasıl tesir etti ve aslında milliy areketni Qırımda devam ettirmek içün nasıl yollarnı tapmaq mümkün? Men bellesem, nasıl yollarnı tapmaq desek, biz şimdi anda yaşap kelgen milliy areketçilerimiz vaziyetine köre onıñ usullarını tapalar ve işleteler. Çünki bizim, unutmayıq, bizim milliy areketimizniñ işletken usulları o çoq farqlıdır başqa bu küreşni alıp barğan halqlarnıñ işletken usullarından. Bizler silâh, silâhsız küreşni alıp barmaqtamız ve böyle vaziyette, böyle vaziyette eñ küçlü silâh o ruhtır, insannıñ ruhı. Telefon vastası ile Zore oca Umerova olması lâzim. Zore oca Umerova milliy areket iştirakçisi. O, Veciye Kaşkanen tanış edi. Zore oca, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, Qırım! Dobrogo veçera, Ukraina! Zure ocam, siz Veciye Kaşkanen tanış tanış olğan ediñiz ve o, milliy arekette nasıl iz qaldırdı? Siziñ ruhsetiñizden mümkün olsa men rusça aytamağa ister edim, er kes bilsin, eşitsin, duysun nasıl insan edi o Veciye apte. В связи с трагической гибелью Вежди Кашка, многие говорят о ней человек-легенда. Я хотела бы раскрыть и показать, что это не пустые слова. Вежди Абла, Абла это все крымские татары ее так уважительно называли. Очень скромный человек. Мы знали, что она нуждается в, матери... в деньгах, и как-то собрали 10 тысяч рублей и даем ей, это 2-3 года там назад, и даем ей, а она, нет, мне не нужны деньги, я очень богатая, я живу у себя на родине, у меня есть семья, дети рядом. Вы их лучше дайте нуждающейся семье, говорила. Она очень трудолюбивая. В свои 83 года она работала в огороде, смотрела живность, доила коров. И еще всех угощала, кому брынзу, кому фасоль, лук, картошку. От нее я никогда не слышала, я устала. Я, кажется, состарилась, иногда говорила она. Везде была, и вся ее семья очень гостеприимна. В 1987 и последующих годах на, на протяжении трех, трех лет, две недели раз у них дома собирались инициативники национального движения со всего Крыма. Более 40 человек в две недели раз собирались у них на областных совещаниях. Они нас кормили, поили. Это не из-за того, что не знали, куда девать деньги. Нет, ее дом по сей день нуждается в завершении строительства. Но у них такая широкая душа. Деньги тратили не на евроремонты, а на национальное движение. Она очень самоотверженный человек. В далекие 70-е годы она с семьей проживала в Крыму. Тогда все крымские татары друг друга знали и морально, и материально поддерживали. 200-300 человек, они все горели национальной идеей, но некоторые были более активнее. И когда э, это, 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 она одна, у них был москвич, единственный автомобиль. Они с мужем посоветовались и дали одному из более активному такому человеку, Ильдар-ağa Шабанову. Я спросила, а зачем вы так сделали? Вы сами жили в селе, у вас были малые, маленькие дети. Она ответила, что ему машина очень нужна была. Она очень большой патриот, патриот своего народа, своей родины. Несмотря на то, что у них умер сын из-за зверского обращения властей в Крымской области, они, несмотря на это, в 1977 году второй раз э, вернулись самостоятельно на родину. Тогда в Крыму крымские татары на себе чувствовали гнилую идеологию Советского Союза. Крымским татарам не надо рассказывать об интернационализме, о толерантности, о демократии. Это все и тогда, и сейчас крымские татары терпят на себе. И семья Вездяпте не была исключением. Их не принимали на работу, так как нет прописки. Они прописывали тогда по, по 16-20 лет. Их не принимали врачи только из-за национальной принадлежности. Их, их не, не хотели их детей принимать в школу. И вот в одной, их даже если принимали, то и дети, и учителя унижали их. В, в документальном фильме о Везиапте ее сын, может быть, видели, Ибраим рассказывает, он пошел в школу, а ей учительница говорит, ты не будешь здесь учиться. Мальчик все равно прошел в класс и сел за парту. Учительница подошла, схватила его за волосы и несколько раз ударила головой об парту. Я хочу спросить у зрителей, у депутатов, кто такое сможет пережить? А мы живем. Кто сможет пережить, когда руководство страны, начальники и все другие относятся к тебе не как к равному гражданину, а как к второсортному, а то и третьесортному человеку. А мы живем сей день. Нравственность и политические принципы везде обла, готовность пожертвовать своими интересами ради народа, ради Родины, двигали ею на протяжении всей ее жизни. До последних дней у нее был здравый ум, и она жила как борец за справедливость и умерла как герой. Я хотела бы спросить у всех, и а, особенно у депутатов Верховной Рады, сидя в мягких креслах, получая высокую зарплату, что движет вами? Если депутаты там покупаются и продаются, то необходимо туда посадить таких патриотов, как везде Кашка. У нас таких еще много. Ее мужество, сила духа, самоотверженность может стать всем людям в пример. Зере oca, sağ oluñız. А скажите, как эм, э, Зере, э, Вeciye abla была с молодости в национальном движении, как сейчас молодежь будет, э, насколько она активна? Честно сказать, у нас есть такая молодежь, но их мало. Вот той закалки, которые были депортированы, которые сами возвращались, их было больше. Но сейчас есть, но мало. У нас, знаете, у нас э, э, ценности жизни мы должны изменить. Как народ мы должны пересмотреть ценности жизни. Я думаю, и молодежь потянется за нами, и мы должны знать, для чего мы живем на этом свете, ради чего мы пришли, чего мы хотим. Если нам только наполнить живот, это одно. Но я думаю, очень многие хотели бы прожить жизнь не зря. И тем более, тем более, нам сейчас очень нужно сохраниться как нация, сохраниться. И мы очень большие надежды возлагаем на Украину и ждем, и все от себя зависящее делаем, чтобы Na Krımskoy zemle vosstanovilась Krımskaya Krımskatatarskaya Natsionalnaya Respublika. Çoq sağ oluñ, Zure ocam. Allah razı olsun. Qoşulğanıñız içün çoq Siz de sağ sağ oluñız. oluñız. Sinaver ağa, ne ayta bilesiñiz bu yaşlarımız aqqında? Yaşlarımız aqqında sual bergende Zore oca, men Zore ocanıñ aytqanınen men çoq razım. Zore oca özü de yaş qız olaraq milliy areketine qoşulğan edi, ta studentlik devrinde. Eger de böyle eşitmekçe bilseñiz, bu 1984 seneniñ bu studentler açlıq ilân etken sebebi, o, tamam bu Zore ocanı instituttan quvulmaq meselesinen bağlı olğan areket edi. Ve biraz men nege ne eter edim? Doğrusını aytqanda, halqımıznıñ içinde şimdi duyula, yaşlar da qoşula, yaşlar da qoşula. Qoşulmay desek, yañlışırıq. Ve Men, men bu şimdi biraz evel vaziyetni, soñki yıllarnıñ vaziyetini qıyaslamaq isterdim. Bu yetmişinci senelerniñ ortalarında bu milliy areketke eksikçe qoşulğan zamanı edi. Qırımda ise mümkün degil edi aytma, az qoşulğan soyları bar edi. Qoşulğanlarnıñ maqsadı farqlı edi. Yani soñki yılları bu milliy areketimizniñ, milliy areketimizni ekseriyetnen tırışa ediler işletmek, basamaq yerine körip, devlet strukturalarına keçmek. Ebet, soy, soy insanlar, olarnıñ dünya baqışı biraz farqlı. Olar halqın ağır vaziyetine iç de kelip qoşulmazlar, halqın qorçalamaq sebebinden. Amma halqnı, halqnıñ, halqnı işletme, öz menfaatına olar er daim azırlar. Şimdi de soy insanlarnı biz köremiz. Velâkin bu işğal kösterdi, halqımız az ekseriyetinen bu sağlam, halqımız hasta olğan olsa, işğalciler çoqtan boysundurır edi halqımızın. Sağlam olğanından sebep işğalciler boysundurıp olamadı halqımızın ve ale daa boysundurıp olamay. Areket ep devam etmekte, em de safları çoqlaşmaqta. Milliy ğaye, milliy küreşimiz bu sovet devirinde ve şimdi endi Vatanımızda yaşağanlar nasıl farqlı bar, neler bar? Nasıl qıyaslamaq mümkün? Milliy ğaye, milliy ğaye deñişmedi. Milliy ğaye deñişmedi. Onı bilesiñ, yoq, milliy ğaye deñişmedi. Onı tırışalar Köstermeye milliy, o zamandaki milliy ğaye bir edi, şimdi başqa ğaye yoq. O zaman da, şimdi de bir milliy ğaye, yurtumızda devletçiligimizni tiklemek. O, umumen milliy ğayemiz. Amma milliy, milliy areketniñ ögünde turğan meseleler, Bu, asılında, başında qaytmaq meselesi bar edi ve qaytqan soñ devletçiligini tiklemek. Amma umumen ğaye, kene de şu ğaye qaldı, devletçiligimizni tiklemek. Neden sebep deseñiz, çünki tek devletçilik bizni millet olaraq saqlap qala ve inkişaf etmemizge fursatlar yarata. Olarnı nasıl meseleni çezmek mümkün olsa, bu devletçilik aqqında laf etkende? Bilesiz, mında, doğrusını aytqanda, biz. Çoq vaqıtnı coydıq, çünki özümiz de biraz yañlışlarğa yol qoyğan edik. Bu milliy areketni asılında basamaq yerine işletmek, işlenmesini o bizim hatamız edi. Bizler fursat berdik, o halqımızın temsil etken organını öyle işletilmesine qaysı bir soy insanlarnıñ tarafından. Ebette, halq ipranğan edi. Niçün degende, bu halqımız qaytıp kelip yurtuna kene de olğan parası, Çünki halq qaytıp kelgeniniñ sebebi de öz parasına işanıp keldi. İşte onı devlet ketirmedi. Ondan da ğayrı, o parasına işanıp turıp qaytıp keldi ve ne qadar qarşılıq, devlet tarafından ne qadar qarşılıq kösterildi. O qarşılıqqa, o qarşılıqnıñ üstün almaq öyle qolay degil edi. Halq Ekseriyet, ne evi bar edi, ne işi bar edi. Ve 91 senesi bir kereden para deñişkeninen asılında bir şeysiz qaldı. Kene de yañıdan yaşayışın qurmağa başladı. O, o alda, o alda, Ebette, halqıñ küçü yoq edi, em qorantasını baqıp, em milliy areketniñ tedbirlerinde aktiv iştirak etmege. Bu yerde, ebet, biraz milliy areket zayıflaştı ve tek bu, aytayıq, Qurultay ve Meclis strukturaları olğan Olğanından sebep biraz daa o milletimiz öz özüni dünyağa tanıttırma çaresi bar edi. Veciye Kaşkanen soñki kere ne vaqıt laf ettiñiz, ne aqqında söz ettiñiz? Doğrusını aytqanda, biz ekseriyetnen körüşe, biz milliy areketçiler, bilesizmi, öyle olıp keldik ki, Hayat öyle olıp keldi, bizler ekseriyetnen qayda körüşe edik? Tedbirlerde. Miting olsa? E, o yerlerde, ebet, al-hatır soramaqtan ğayrı, sorala edi ve o soravlar bitkeninen deral mesele keçe edi bu milliy meselege. Laf o milliy meseleniñ etrafında devam ete edi ve ekseriyetnen bütün vaqtını o ala edi. Ve daa, nasıl aytayım, bu men yanvar on beşte, yanvar on beşte sürgün olunğan soñ bu Qırımdan, çıqarılğan soñ 1900 kene 2015 senesi Ankarada olıp keçken bu Umumdünya kongressinde nisbeten o zaman körüşken edim ve ondan soñ men onen körüşip olamadım. Rahmetli Veciye ablanı ebedileştirmek içün ne yapmaq kerekmiz? Bu Ukrainada. Areketimizni daa beter küçleştirmeye. Nasıl etip? Nasıl areketler? Nasıl areketlerimizni? Men ne aqqında aytmaq isteyim, belkim de soqaqlarnı Veciye Kaşkanıñ adını qoymaq. Men ne aytayım, bizler şimdi, ebet, o soqaqlarnıñ adlarını de Bermeye mümkün ve qayda o soqaqlarnıñ adları berilecek? Mında Ukrainada ya da Qırımda? Qırımda onı şimdi berdirtmezler, doğrumı? Biz küreşimizniñ soñuna qadar alıp barmaq kerekmiz ve maqsadımızğa irişken soñ, devletçiligimizni tiklegen soñ, o soqaqlar da peyda olur, Er şey de peyda olur, menimce. Çünki Veciye apte mıtlaq özüni hayatını. Soqaqnıñ, qaysı bir soqağın adı menim adımnen adlandırsın dep küreşni alıp barmadı. O küreşni alıp bardı umumen ana yurtunda devletçiligini tiklettirip, halqın qorçalap, inkişaf etmek fursatlarını yaratmaq, bala-çağalarına, torunlarına ve halqımıznıñ kelecegine. Onıñ içün, ebet, men bellesem, mümkün olur, şimdi qaysı bir teklifnen çıqma, aytayıq böyle, poçtovuyu marku, e? Mümkünmi? Mümkün. Men bellesem, u daa güzel olur edi. Soqaqqa baqqanda, u güzel olur edi. Niçün degende, soqaqnı qayda? Mümkün, Kiyevde teklif etme, velâkin men bilmeyim, nasıl onı netecekler mında. Amma marka olsun, bilmeyim, qaysı bir, aytayıq, premiya adını Bu yaşlarnıñ, yaşlarnıñ, yani bu içtimaiy hayatın, içtimaiy-siyasiy hayatındaki premiya, areketlernen bağlı premiyalarnıñ adını mümkün bermeye niçün yoq? Mümkün. Çoq sağ oluñız. Bugün yayınımızda bizler rahmetli Veciye Ablani aqqında söz yürsettik ve kerçekten de halqımız içün büyük ğayıptır. Musafirimiz, Milliy areket iştirakçisi Sinaver Kadırov olğan edi. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Özüñiz de sağ oluñ.